Muaj ib hnub cov tim tswv ceeb tsheej tuaj cuag tus tswv, Ntxwg Nyoog los kuj tuaj nrog lawv nyob ntawd thiab. Tus tswv nug Ntxwg Nyoog hais tias, Koj mus dab tsi los? Ntxwg Nyoog teb hais tias, Kuv mus ncig ntuj ncig teb los xwb. Tus tswv nug hais tias, Koj puas pom Yauj uas yog kuv tus tub txib? Tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb tsis muaj ib tug zoo thiab muab siab npuab kuv li nws. Nws hwm kuv thiab tsis ua kev phem kev qias li. Ntxwg Nyoog teb hais tias, Yog koj tsis pub nws muaj ib yam dab tsi li, nws puas tseem yuav hwm koj? Koj yeej ib txwm tsom kwm nws, nws tsev neeg thiab txhua yam uas nws muaj. Koj foom koob hmoov rau txhua yam uas nws ua, thiab pub rau nws muaj tsiaj txhu coob ua npoj ntws puv toj puv pes. Tiam sis nim no, yog koj muab txhua yam uas nws muaj tshem huv tib si mus, nws yuav cem nkaug tes nkuav rau koj ntag. Tus tswv hais rau Ntxwg Nyoog hais tias, Koj yuav ua li cas rau txhua yam uas nws muaj los tau, tiam sis koj tsis txhob kov nws li. Ces Ntxwg Nyoog txawm mus lawm. Yauj cov me nyuam thiab tej tsiaj puas tsuaj tas. Muaj ib hnub thaum Yauj cov me nyuam tab tom noj haus nyob hauv tus tij laug hlob lub tsev, txawm muaj ib tug tub txib khiav los qhia rau Yauj hais tias, Thaum peb tab tom muab nyuj laij teb thiab tej nees luav tseem noj zaub zom zaws ib ncig ntawm peb, ces tam sim ntawd cov neeg Xanpees txawm tuaj tua thiab txeeb tag nrho tej nyuj thiab tej nees luav huv tib si cab mus lawm. Lawv muab koj cov tub txib tua tuag tas, tsuas tshuav kuv tib leeg khiav dim los qhia koj xwb. Thaum tus ntawd tseem hais tsis tau tas, txawm siv muaj dua ib tug tub txib khiav los qhia hais tias, Xob tua koj tej yaj thiab koj cov tub yug yaj tuag tas, tsuas tshuav kuv tib leeg dim los qhia koj xwb. Thaum tus ntawd tseem hais tsis tau tas, ho muaj dua ib tug tub txib khiav los qhia hais tias, Muaj peb pab neeg Khadees tuaj tua peb, lawv txeeb tag nrho tej ntxhuav thiab tua koj cov tub txib tuag tas, tsuas tshuav kuv tib leeg dim los qhia koj paub xwb. Thaum tus ntawd tseem hais tsis tau tas, rov muaj dua ib tug tub txib khiav los qhia hais tias, Koj cov me nyuam tseem tab tom noj haus hauv koj tus tub hlob lub tsev, muaj cua daj cua dub ntsawj tom tiaj suab puam tuaj ua rau lub tsev vau los ntaus koj cov me nyuam tuag tas, tsuas tshuav kuv tib leeg dim los qhia koj paub xwb. Thaum Yauj hnov li ntawd, nws sawv tsees dua rhe nws lub tsho thiab tu siab heev. Yauj muab nws cov plaub hau chais thiab pw nthi rau hauv av. Yauj hais tias, Kuv niam yug kuv los liab qab li cas, ces kuv yuav rov mus liab qab li ib yam li ntawd. Tus Tswv muab txhua yam rau kuv, nim no tus Tswv coj rov qab, thov kom sawv daws qhuas nws lub npe. Txawm yog muaj tej xwm no los raug Yauj los nws tsis ua txhaum lossis liam txim rau Vajtswv li.